kabere nkitwateba condom neyo mwelio ya faithful ne ya gatatu ya kabere abstain tigana na obwanchani obunobuya lakini abana abake ntali ebye bantabake ebya bantaba ne batagete korosie family kabo omwegenwa karako abero omwegenwa nabo ekonyarekana omenye na endorole obunene bwa Nyasaye lakini abande gaiga okora mukomo ntaisibetibuya pansa gotona amandende chigoiteka kirase abantu bamito nonye gutete naye mukago kwamorrabia musibi kosa naberego naye kwamorra bintebi